Bali malih tawal. Oh, koran supir-supir pariwisata nyang. Ada traktor. Ada memula kacang kumo. Tika pedalem tiang. Pas kegok. Aduh, nggih sing kéngkén suud, ya suud tiang aturang ayah, aduh. Batangin bat. Tiang rindu gén semeton titiang kéné pakedék pakenyem tang Déwa Ratu. Tuang tiban banyonyon tiang ngoyong di tas. Nyonyon tegén pun rindu nagih melali to. Apalagi tiang makurung jumah koné. Orina ngoyong jumah, tapi sing bang apa. Angkala tiang kéné merang-merangan tulang tidok. Tapi seger nika tunas nggih. Nggih tunas pis pang lah kesedek. Oh. Duh, nggih tan kenapi. Oh, tenang kan ida dané semeton titiang riki, riki pamekas riki ring jagat Payangan. Oh, corona kal budal koné. Mrika ke Korea Selatan. Nak rika awal corona di Korea Selatan, mai nang-inang ke Bali. Kalau di Bali ada kumis, ada jenggot, serem pada sak. Oh, tapi sing kéngkén ya ida dané riki sampun uning. Oh, jangan terlena. Éling nunas ica manten. Pang selamat jagat niki watané ab jagat. Nggih. Oh, sampun berlalu mangkin masuryan apa baé ngaleng gelis. Oh. Pang gelis kembali malih ke awal. Oh, orang supir-supir pariwisata nyang. Ada traktor. Ada memula kacang kumo. Nika pedalem tiang yang terjun ke pariwisata nika pedalem tiang teng Déwa Ratu. Ada madagang taluh. Ada madagang tisu. Oh, taluh kok kanti kuda-kuda kanti belah tuh. Nggih, cara tiang kene Dédé Pragina teng Déwa Ratu. Sekat corona tiang joh-joh ngigel. Jani ngigel ben 6 bulan ben pok. Kan joh-joh nika. Oh, tiang tuni sap tiang malin anu napi wastane pakaian tiang teng Déwa Ratu. Ulih bane bebeleng masrani ngayah nyen. Ulian makelo sing ngigel sap. Tuni semeng ba iseng bareng buka jak memantra pakaian tiang. Wah, wah. Iseng kedengdeng nika di napi rasane kedengdeng di natah kok. Teng Déwa Ratu, makesiab kuluk tiang no. Cek ngangin nang abo nyonyo sik, ngauk sik. Tumben tepung pakaian tiang medengdeng kok. Ulian masem bon. Mangkin suksema tiang polih ngaturang ayah makedek pakenyung. Ah, niki ring jagat Paneca nggih. Nggih, Om Swastiastu, saudara kami. Becik melinggih, Bu, nggih. Nggih. Pak Sekegong sugra tiang betenang. Asane gesit batisnya. Joh tiang rauh karpet niki ke Sulawesi Utara, apa dane di Sumatera Utara. Padang nggih benar, Bu. Nggih sing keken yang biasa. Oh, Padang sing keken, Damung sing keken, yang bahasa saya di umur. Yang sing lak ngaku to batisnya blau tuh gitu loh. Nggih, yang dalam petani, oh, serapi sing lak ngaku tiang nak petani nika gaé halal nggih. Oh, petani gaé mulia. Mau di belakang ben tiang kita ngencok mereka di jalan Keriting di Déwa Ratu makesiab ibu-ibu ah. Apa ya nenek teh kauling tahu kata. Anu aja aja siapa jegeg ibu eh. Padahal dia dalam hati pecenang Pragina. Ijo ya man Pragina kene jak bungut-bungut ken apa. Ngiten kan api tiang nak anu, napi anu tiang polos. Oh, nak bijak mengatakan, asal bo menyadari kejelekan pedidi nika manusia mulia. Oh, yen ada nak pedih dengan keadaannya pedidi, nika ampun nang dados. Nggih. Ah, mangkin tiang niki ngaturang ayah nembe minab mangkin tiang. Tiang madan Desa Rai Diah Permatasari Anggun Bunga Citra Lestari Dewi. Pang makeplug gadaannya. Oh, pang keto nang ayadan antang-antang nggih. Oh, pang cara tiang puniki, walaupun jelek jeneng ada peluwungan. Benan yen nawang mati nyam saget bah teng Déwa Ratu, baca ke Sang Suratmo ye. Desa Rai Diah Permatasari Anggun Bunga Citra Lestari Dewi mai ya tamer. Renengok makesiab Ida Sang Suratmo. Nggih, tapi tiang nak napi wastane ngatur ayah peken pang ida dane pakedek. Tiang mapabat lah cucu. Panak tiang dua. Eh, panak benah apa panak dua? Sebenarnya tiang natan bencong, tiang natan nggih. Yolah sampun tiang orang bencong nggih. Tiang nak tapi cuman lekat kan bancih nggih gitu. Tapi normal tiang bancih, tiang normal. Kurang tiang lah, panak tiang lah, mitra tiang lah tuh. Bapak bae, Ibu. Sing mitra keto, Bu, sing oh. Artine mitra nika mitra sawitra. Oh, mitra timpal, timpal alih pang liu. Nggih. Dong alih dekat keto, pocol. Oh, yang penting yang timpal liu lah mai ada nakona kemu, ada nakona. Oh, nggih. Titiang wantah Désa Kerai. Rawa nenyeng lah ujan. Ajak nang ngelon. Gus. Oh, pas né deh, mau. Né bengetarang tiang marep kumpul kalang sih. Tuh, né nyeleleng dan jajan kelap tadi apa ya koden punyuan itu ya. Wéh, Gus. Dadong, wéh, dadong, wéh. Ini apa nyelediak dan tiang nyongot tiang apa ya berpikir. Apa nomor pikir, dadong. Jelema né, Gus. Maka siap lah, mau pergi no lingah-lingah bungut né. Aduh, nggih sing kéngkén, yang penting ida dané pakedék pakenyung. Oh, carané bajak liku né jani niki sampun. Oh, tuh tiang majelék jenang tuh pén wong jani jam 7 kondén keling luma, ba yén keling luma sang lebih. Ba imang jam putus, batis nemu kamus-kamus. Lulu niki sampun kéweh tiang anu lema néné nang. Belebos asal benengok yo. Borang nyebut mara jam 7, kadén bakal lambat, mai. Oh, kondén kéto bo. Orang kedini ya deng Déwa Ratu. Ya kadén poloh néné nang niki sampun wénten titiang niki dados wang jero di jagat Alas Mayo. Iring niki sampun malih jebos likun tiang niki né lemah blolot nang toton. Lemah blolot kiki to. Bungut né plet-plet tiang mau benyah, yo jangan bungut né benyah. Dia Mayo Déwi adané.